And ana itatamok-tanguan na aldaw mga ugang amo adtong usad sa pinaka-uploaded, pinakatampok na anunsyo ni Presidente Marcos durante niya itong State of the Nation address kaso nagtalikod na Lunes. All pogos are banned. I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year. The DOLE, in coordination with our economic managers, shall use the time between now and then to find new jobs for our countrymen who will be displaced. Ayan na mga kabuinan, standing ovation nasabi na nga announcement niya ding sa ato na presidente. Anak kaungaan sa nakintay nga mga kabuinan ta kaoy sa nang ipinaluwas nasabi ng kasuguan na ipiprohibir na di. Sa bagay minsan pinagitimingan manan arag niya ding mga zona tanganing medyo high impact mga kabuinan taan na interong mga Pilipino bukod man gayud nga may nakatutok sa kinunong sasabihan ag kinunong ipopromesa niya ding sa ato na presidente. Kasuod mga kabuinan usad sa tampok na diskurso ni presidente adi na nga ning kay na nasungan ninyo yung video adi nga nasabi ng pagprohibir na adi na nga ning kumpanya ning mga Philippine offshore gaming operator na mas bantog bilang pugo didi sa ato na nasyon. Sinugo ni presidente Philippine Amusement and Gaming Corporation na po na ang nakatapusan wakasan na ading pugo bago matapos ading taong 2024. Ano mga apektadong Pinoy na nagtrabaho sa nasabi ng pugo, tatabangan niya na Department of Labor and Employment o ading DOLE na makaanap ning bagong trabaho. Ading nasabi ng anunsyo ni Presidente Marcos mga ugang nagresulta sa usad na standing ovation niya na mga miyembro sa Kamara Baha. Naisitang padagos na agko mga prominenteng miyembro niya ding kongreso na kontra sa total ban sa Pogo bago pa di anunsya ni Presidente. PAGCOR kontra man sa total ban dawa ipinahayag na ning nagkakapirang otoridad sa ekonomiya na mas dakil idudulot na problema niya ding nasabi ng Pogo kaysa sa karahayan. Sigun kay Presidente sa kanyang rinungog sentimiento niya na publiko ag isiniya ang mga report na konektado sa Pogo sa mga kriminal na aktibidad arag niya na torture, kidnapping ag human trafficking. Baga sa na malinaw na pagprohibir niya ding Pogo pinagisakop interong offshore gaming. Kaiba na yung nakaagid niya din na inilunsar niya na PAGCOR kaso nakaaging taon na amuan na internet gaming licensee program. Ayan sigun sa mga kritiko na ading IGL internet gaming licensee pareho man sa nakunadi ning usad na ayam alagad ako sa na adi ibang kwelyo na mga kliyente mga ipatngod pwede sir na kaiba na naman ading mga incheck ading mga Chinese nationals kinbagaan magbalgar adin niya na reglamentos niya na PAGCOR na nagiprohibir sa ahensya na tugutan ang pag-access sa mga sasakanda niya na mga rehistradong website sa mga teritoryong ipinagibawal ang mga online na gaming. Ang mga incheck
sa ariman sira sa kinaban ipinagbawal niya na Beijing niya na gobyerno niya na China sa mga online gaming. Kaoy nang ipinagiayat niya na Beijing sa gobyerno ng Pilipinas na isaraan ng mga pogo taan ng mga kumpanyang ni padalagan niya di kadaklan mga inchik ang mga empleyado nira. Matapos sa di nga kasuguan ni Presidente, pwede na nga magtrabaho ang Kongreso sa magkakanigong reforma sa mga lay manunungad didi. Abang nasa kasagsagan ang kontrobersiya, mainit-init pa mga kabuhi nun didi sa Pogo. Usad na didi, ang pwedeng gibo niya na Kongreso mga kabuhi nun, ang pagsuway niya na papel niya na pagkor bilang operator niya na gaming at the same time sira pa ang regulator baga nang agko-conflict mga kabuhi nun bisabing conflict of interest ang nakapalpakan o kaluyan sa regulasyon amo ang nagtaoning dalan sa pugo mga kabuinan na maging tugpaan adi ning mga kriminal. Usad pa ang napag-istrikto sa mga patakaran o sa mga reglamento sa late registration of birth na hindi sana nitugot sa mga foreigner na magtrabaho sa Pilipinas kundi pati na ang napagdalagan sa mga elective office. Ninhuli mga kabuinan siguro nabaritaan ninyo ninhuli sa maluwaga istrikto ang mga reglamento sa late registration mali yung naging resulta nakinsari si suspendidong alkalde Ales Go niya nabambantarlak na hindi panibutwa daw ang warrant of arrest na ipinaluwas ang Senado pipanindugan na iusad na Pilipino dawa pisaud niya ng mga senador na inchik iya agkinsari nakakuko iya ning birth certificate sa Pilipinas sa paagi ning matanos ag mapaglinlang na proseso. Katakod pa niya di mga kabuinon, adi makaturutristi pa di natuklasan niya na NBI na aguaboton sa 1,200 na peking birth certificate. Nakadaklan niya di inisyo sa mga inchik na niya na civil registrar niya na Banwaan na Santa Cruz sa Davao del Sur. Ang mga civil registrar na nasa iraram ning lokal na gobyerno alagad ano sa kandang mother agency amo ana Philippine Statistics Authority kulang ning maray sa sistema para subaybayan ano sa kandang mga aktibidad partikularmente didi sa late registration. Amo pa adi ana dapat na ikonsiderar sa mga reformang isusugnad niya na Kongreso. Kiton man adi kinuno nga maray niya di mga ugang. Ana pagprohibir sa pugo usad na maustik na development alagad kadakil pang mga tatastason na dagan ana kinakaipuan tanganing mapapundo na ang mga illegal na aktibidad na konektado sa gaming ag kinuno pang mga illegal na yaman ag mga illegal na aktibidades partikularmente ading droga na baga ng mga kabuinan nagi talubo naman na baga kabuti.